Capra y Lynx, dos leyendas de las montañas de Iberia. La cabra montés ibérica, Capra pyrenaica, es el símbolo de la resistencia y la destreza en los acantilados que tocan las nubes. Y el lince ibérico, Lynx pardinus, es la silueta elegante que se oculta entre los robledales y la quietud de la luna. Dos especies, dos ritmos de vida distintos, pero unidas en una misma sinfonía de la naturaleza, donde las cumbres rozan el cielo y los bosques guardan el aliento de la tierra. Esta es la Iberia salvaje, la tierra del viento y la luz, donde la vida nunca se detiene, se renueva y se extiende a través de las generaciones. Cuando los primeros rayos del sol rozan las cumbres heladas, la niebla se disuelve lentamente sobre las laderas y una silueta aparece en medio de la inmensidad. Con paso firme y mirada serena, el Capra pyrenaica inicia su travesía, la travesía que escribirá su leyenda entre las nubes y la piedra. Capra pyrenaica, la cabra montés ibérica, es la conquistadora de alturas donde incluso el viento se detiene y ninguna otra criatura se atreve a pisar. No tiene el aspecto de un guerrero, sino de un artista de los acantilados, donde la fuerza se mezcla con la gracia, y cada salto es una prueba de adaptación perfecta entre el cielo y la tierra. Entre los bloques de roca gris y fría, donde parecería que la vida no puede existir, ellas aún encuentran su camino. Sus pezuñas hendidas, ágiles y firmes, se aferran a cada borde diminuto de la piedra, mientras sus patas musculosas impulsan el cuerpo ligero sobre los abismos, como si el viento mismo las sostuviera. Cada movimiento de la capra es una fusión perfecta entre instinto y sabiduría, entre riesgo y serenidad. Una sinfonía del equilibrio natural. Cuando la niebla se disipa, la luz ilumina su grueso pelaje brillante. Su color cambia con las estaciones, como si la naturaleza les tejiera un abrigo distinto para cada clima. En invierno, su manto oscuro y denso conserva el calor en medio del frío cortante. En verano, adoptan tonos dorados claros que se confunden con las rocas y la hierba seca, desapareciendo en el paisaje y, aún así, permaneciendo presentes en la naturaleza. A lo largo de miles de años, enfrentando los duros cambios del clima y las constantes amenazas del ser humano, las cabras montesas han perdido gran parte de sus antiguos territorios. Aún así, siguen erguidas sobre la Sierra de Gredos, la Sierra Nevada y los áridos macizos calizos del este de Iberia. Se han convertido en un símbolo de resistencia, orgullo e indomable espíritu, forjado por la naturaleza a lo largo del tiempo. Cada amanecer, cuando los primeros rayos del sol cubren las laderas, sus siluetas comienzan a aparecer sobre los riscos más altos. Cada paso de la cabra montés es tan ligero como el viento, pero de una precisión absoluta, como si el peso dejara de existir entre el aire y el abismo. Las hembras suelen liderar, guiando a sus crías a través de las laderas rocosas y formando pequeños grupos unidos como un solo cuerpo. Los machos, en cambio, prefieren una vida solitaria y silenciosa entre las montañas, regresando solo cuando llega la temporada de apareamiento, para continuar el ciclo de la vida en las cumbres donde las rocas tocan las nubes. Cuando llega noviembre,
El aliento milenario de las montañas parece transformarse. El silencio habitual se disuelve, dando paso a ecos secos que resuenan entre las rocas, al llamado ancestral del instinto, donde la fuerza y el deseo de poder vuelven a despertar una vez más. Desde detrás de una roca cubierta de musgo, emerge un macho adulto. Sus cuernos curvados brillan bajo la luz del atardecer, afilados como dos espadas forjadas por la montaña. Frente a él, otro rival imponente y feroz lo desafía. Sus miradas se entrelazan, sin odio ni furia, solo con la solemnidad y la comprensión de dos seres nacidos del mismo pulso de la tierra. Avanzan paso a paso, lentos y cautelosos, como si escucharan el latido de la montaña. Un instante fugaz pasa, y entonces un sonido resuena, rebotando en los acantilados como el tambor del tiempo. Los cuernos se encuentran, entrelazándose en un movimiento lleno de poder, pero también de control. Ya no es una lucha, sino un antiguo ritual donde la fuerza se pone a prueba, y el instinto se moldea al compás de la naturaleza. Cada empuje, cada inclinación es una prueba de resistencia, de sabiduría y del ritmo instintivo de quien lidera la manada. Porque el vencedor no es el más fuerte, sino aquel que sabe escuchar al viento, que se funde con el pulso de la tierra y del cielo para encontrar el momento exacto del paso decisivo. Al final, uno retrocede. Su respiración agitada se disuelve entre la neblina del atardecer. El macho más fuerte permanece erguido sobre la roca, con la mirada encendida bajo el resplandor del crepúsculo. No celebra, no ruge, solo respira profundamente, dejando que su aliento se una al latido de la montaña y el bosque. En ese instante, su victoria no es solo el derecho a perpetuar su linaje, sino una afirmación de la vida misma, una huella eterna grabada en la piedra. Cuando el aliento del día se desvanece, en la cima donde las rocas tocan las nubes, el íbice se alza imponente bajo la última luz del atardecer. Sobre el cielo teñido de rojo profundo, su silueta se dibuja en los acantilados, fundiéndose con el horizonte como un carbón encendido, convirtiéndose en el símbolo de la fuerza, la determinación y el espíritu inmortal de las montañas rocosas de Iberia. El sol se oculta lentamente detrás de la cordillera de sierra, dejando una línea carmesí en el horizonte lejano. El viento recorre las laderas, llevando consigo el aroma del pasto seco y el tibio aliento de un día que se apaga. La luz se retira poco a poco de los acantilados, y desde el bosque de robles, el frío de la noche comienza a elevarse, suave como el humo, envolviendo a las montañas y al bosque. En la penumbra, un leve sonido se deja oír, el murmullo de las hojas secas agitadas por el viento. Desde la oscuridad del bosque, dos ojos dorados centellean, atravesando la noche como pequeñas llamas vivas. No es la luz de la luna, sino la mirada vigilante del lince ibérico, el guardián silencioso de la noche, el espíritu que protege el frágil equilibrio del bosque de robles de Iberia. Si Capra es el espíritu de la roca, entonces Lynx es el aliento de la oscuridad, suave, paciente y misterioso. Cuando la montaña se sumerge en el sueño, el bosque despierta. Y allí, donde la luna se posa sobre las hojas húmedas, comienza otra historia de Iberia,
La historia del Lynx pardinus, símbolo del renacimiento y del equilibrio entre el silencio y el movimiento. Amanece sobre los bosques de robles del sur de Iberia. La luz dorada se filtra entre las hojas, bañando el suelo húmedo aún cubierto de rocío. El aire conserva el frío de la noche, pero todo comienza a despertar. Entre la hierba baja del borde del bosque, el lince ibérico aparece con una presencia distinta. Ya no es el fantasma de la noche, sino la viva encarnación del bosque bajo la luz del día. Su pelaje dorado, salpicado de manchas marrones, brilla bajo la luz del amanecer. Sus orejas puntiagudas se mueven suavemente al compás del canto lejano de los pájaros. Cada paso que da es tan ligero como el viento y tan firme como quien recorre su propio reino, donde cada hoja y cada rayo de luz parecen reconocerlo como el verdadero dueño del bosque. En una rama alta, un petirrojo entona su canto brillante. Más allá, un conejo europeo salta entre los matorrales, dejando tras de sí un rastro de hierba temblando bajo el sol. El lince lo observa en silencio, su cuerpo casi inmóvil. Solo las orejas giran suavemente siguiendo la dirección del viento. Su mirada se enfoca. La respiración se vuelve lenta y cada músculo bajo el pelaje se tensa, preparado para el instante decisivo. El conejo baja la cabeza para mordisquear la hierba, con las orejas temblando al ritmo de su instinto de alerta. El lince avanza un paso, tan suave que ni una brizna se mueve. Cada desplazamiento es fluido como el agua, fundiéndose con la luz centelleante del bosque. La distancia se acorta poco a poco. 10 metros, 8, 5. El viento cambia de dirección. Un leve ruido hace que el conejo alce la cabeza, con los ojos muy abiertos. En ese instante fugaz, el lince se impulsa. No hay rugido, no hay sonido alguno, solo un salto veloz y preciso, tan limpio que parece desvanecerse en el aire. La hierba se agita y luego vuelve al silencio. Solo se oye el leve caer de las hojas y la luz dorada sigue brillando sobre el pelaje moteado. No hay crueldad en ese instante. Es simplemente el ciclo de la vida que continúa su curso, donde el depredador y la presa, cada uno a su manera, mantienen el equilibrio sagrado del bosque. El lince permanece inmóvil por un largo momento, con la mirada serena, como si escuchara el aliento del bosque. Luego avanza lentamente hacia el claro iluminado, como quien se retira de una danza ancestral, una en la que solo él comprende cada ritmo, cada movimiento entre la sombra y la luz. Amanece de nuevo sobre la península ibérica. La luz del día atraviesa las nubes y se extiende sobre la sierra como un velo dorado que ondea con el viento. En lo alto, la silueta de Capra vuelve a aparecer sobre los acantilados, firme y majestuosa en el resplandor del amanecer. Bajo el bosque de robles, el lince camina entre hilos de niebla, con los ojos dorados brillando bajo la primera luz del sol. Dos mundos despiertan a la vez, uno en las cumbres, otro bajo el bosque. Uno pertenece a la roca y al viento, el otro al bosque y a la niebla.
pero ambos laten al unísono con el aliento de la tierra madre. Cada paso, cada respiración de estas criaturas es una afirmación de que la naturaleza sigue viva, silenciosa pero constante, tan resistente y eterna como el propio espíritu de Iberia. Desde las cumbres donde el viento nunca cesa hasta los bosques donde la luz se disuelve entre la niebla, la vida sigue escribiendo su historia. Una historia de fuerza, de equilibrio y de renacimiento eterno. Porque la naturaleza nunca ha desaparecido. Solo cambia de forma, de ritmo, para seguir existiendo junto al tiempo. Y mientras el ser humano sepa escuchar y se incline ante su belleza, el llamado de las montañas y el susurro del bosque seguirán resonando como una melodía infinita sobre la tierra llamada Iberia. Dragón de Komodo. La leyenda viva de la era de los dinosaurios. El dragón de Komodo, también llamado dragón terrestre, lleva sobre su cuerpo escamas duras como el acero y una fuerza absoluta. Con su capacidad de percibir el entorno con precisión, es considerado el guardián del bosque profundo de la isla de Komodo. En la tierra donde el sol abrasador y el viento sediento se entrelazan bajo un cielo implacable, surge una silueta colosal. Krator, un dragón de Komodo adulto, avanza con pasos pesados sobre el suelo agrietado. Las escamas grises y rugosas reflejan la luz del sol, haciéndolo parecer un guerrero con armadura de hierro. Sus ojos fríos recorren el entorno, vigilando cada movimiento en el territorio que domina. En lo alto, las gaviotas planean, sus gritos se mezclan con el viento que atraviesa los arbustos secos, creando una escena a la vez misteriosa y majestuosa en la isla de Komodo. Krator avanza hacia un acantilado elevado. Se detiene y dirige la mirada hacia el vasto océano. Bajo el sol cegador, su imponente figura surge como un símbolo de la prehistoria, un testimonio vivo del poder de la evolución. En la playa, las olas suaves golpean la orilla, reflejando una luz deslumbrante que realza la naturaleza salvaje del paisaje. Krator avanza lentamente por la ladera árida, con la calma de un gobernante y la agudeza oculta de un cazador. En cada paso, extiende su lengua flexible, captando diminutas partículas de olor en el aire. El dragón de Komodo realmente está probando el cielo.
Este olfato extremadamente sensible permite a Krator detectar rastros de descomposición a más de 8 kilómetros de distancia y localizar con precisión el lugar de donde emana el olor. Pero ese aroma de descomposición no solo llamó a Krator, también atrajo a otros, haciendo que la tierra árida estuviera a punto de convertirse en un campo de batalla. Otro dragón de Komodo adulto apareció. Sus ojos fríos se alzaron hacia el árbol, donde las crías de Krator temblaban escondidas. En un instante, el instinto materno despierta. Krator se lanza hacia adelante. Su enorme cuerpo golpea el suelo con un estruendo. Se planta frente al árbol. Abre la boca mostrando sus dientes irregulares y ruge en desafío. El intruso no retrocede. Saca la lengua una y otra vez, captando con claridad el olor de la carne joven. Luego, los dos cuerpos colosales chocan. Las escamas duras se golpean. El sonido seco retumba sobre la tierra ardiente. Las colas azotan con fuerza. Las garras rasgan, levantando polvo y piedras. La batalla no era solo por el territorio. Era una lucha decisiva para proteger a la próxima generación. Con la fuerza de su instinto sagrado, Krator lanzó un poderoso coletazo que dominó la contienda. Una mordida en el cuello hizo tambalear a su rival. El encuentro fue breve pero lleno de tensión. Cada segundo fue una prueba de instinto y de voluntad para sobrevivir. Cuando el equilibrio se rompió, se retiró en silencio, cediendo el territorio a Krator. No fue una disputa por alimento, sino un ritual para afirmar su lugar en el mundo salvaje. La lucha no era solo por el territorio. Era una batalla decisiva para proteger a la próxima generación. Con la fuerza de su instinto sagrado, Krator lanzó un poderoso coletazo que dominó la contienda. Una mordida en el cuello hizo tambalear a su rival. Las crías seguían acurrucadas en lo alto de las ramas, con los ojos bien abiertos, presenciando el feroz combate que decidiría su destino. Bajo el sol abrasador de la isla de Komodo, el rastro severo de la tierra y la carne se mezclaba, dibujando un enfrentamiento implacable. En el lugar donde la frontera de la supervivencia está a solo un respiro, el fuerte no es solo quien domina, sino también quien sabe proteger. Y en medio de la dura isla de Komodo, el dragón de Komodo sigue existiendo, como un testimonio eterno de la evolución y del instinto de supervivencia. Su existencia nos recuerda que la evolución siempre preserva a las criaturas que saben adaptarse y que la naturaleza siempre honra la fuerza de la supervivencia.
Al caer la tarde, la luz tiñe de rojo toda la isla de Komodo. En ese calor implacable, la vida sigue en movimiento. Una manada de búfalos avanza lentamente hacia la pradera árida en busca de alimento. En el cielo, aves rapaces planean, esperando el momento en que la naturaleza baje la guardia. Krator, después de la feroz batalla, permanece en silencio bajo la sombra. Su cuerpo lleva marcas de heridas, pero su mirada no ha perdido autoridad. Sabe que en esta isla cualquier momento puede convertirse en una nueva lucha. No muy lejos de allí, las crías ya empiezan a salir de su refugio. Avanzan tambaleantes, descubriendo un mundo lleno de peligros. Cada paso, cada respiro, es su primera lección de supervivencia. Komodo, una isla diminuta, pero la arena implacable de la naturaleza. Sol abrasador, suelos áridos, alimento escaso y depredadores al acecho. Aquí, solo los fuertes sobreviven. Y es precisamente en esta tierra árida donde el dragón de Komodo ha perdurado durante millones de años. Desde la prehistoria hasta hoy, sigue manteniendo su reinado como el último gran lagarto gigante del planeta. Kaziranga, la tierra sin escape para los depredadores. No es un desierto árido, sino el corazón palpitante de la naturaleza del noreste de la India. Un lugar donde cada soplo de viento y cada gota de rocío forman parte de la sinfonía interminable de la vida. Cada amanecer, la neblina blanca se extiende suavemente, abrazando las vastas praderas. En ese velo brumoso, resuenan los pasos silenciosos del cazador y la mirada tensa de la presa. A lo lejos, un tigre de Bengala se oculta bajo la densa sombra de los árboles. Espera pacientemente, listo para lanzarse como un rayo en cuanto aparezca un instante de descuido. Mientras el suelo está acechado, el cielo también oculta otro peligro. Allá, arriba, entre las nubes esponjosas, otra criatura observa en silencio, paciente y precisa, siempre lista para abalanzarse sobre su presa en cualquier momento. Es el águila crestada, la cazadora del cielo.
Teje las leyes de la existencia con el retumbar de sus alas, el susurro misterioso de la hierba silvestre y el eco de su llamado que resuena por todo el cielo. Son sonidos que se graban profundamente en la memoria de cada criatura que habita este lugar. Entre el follaje verde oscuro, su cuerpo robusto con plumaje marrón profundo casi desaparece en la sombra. En su espalda, pequeñas manchas blancas parecen destellos de meteoros cruzando el cielo nocturno. Esa mirada brilla, profunda y afilada como una hoja, reflejada bajo la luz tenue de la mañana, como una advertencia silenciosa para cualquiera que se atreva a desafiarlo. Esos ojos no solo observan, sino que leen cada movimiento, cada respiro de la presa oculta bajo la hierba espesa. Pero lo que lo hace diferente es la ligera elevación de su cabeza inclinada suavemente hacia atrás, junto con su mirada fría que crea una apariencia orgullosa como si siempre estuviera en el frágil límite entre la vida y la muerte sin haber pestañeado nunca. El águila copetuda es un símbolo de sabiduría, calma y absoluta precisión. En este mundo donde cada error se paga con sangre, es una maestra en el arte de ocultar las debilidades. Desde el leve temblor de la hierba baja como un suspiro que escapa de las entrañas de la tierra, el águila copetuda ya había detectado su objetivo. La serpiente se desliza en silencio hacia la base del árbol, aún cubierta de rocío, con movimientos tan suaves como el fluir del agua. La serpiente es ágil pero no se apresura. En lo alto el águila copetuda permanece inmóvil con las patas firmes como acero aferradas a la corteza rugosa del árbol. El viento hace susurrar las hojas, pero ella no se mueve. El tiempo pasa y el viento cambia de dirección. Abajo la serpiente sigue deslizándose cada movimiento fluido como el agua que corre. Cada vez que la serpiente se detiene, el águila copetuda entrecierra los ojos midiendo cada distancia y cada latido del corazón de su presa. Sin alegría, sin temblor, solo una fría espera. Entonces, en un instante se lanza hacia abajo. Sus garras afiladas atrapan con fuerza a la serpiente. La serpiente se retuerce luchando en desesperación. Su sombra se extiende sobre el césped llevando el final de una pequeña vida y recordando en silencio las reglas despiadadas de supervivencia de la selva. En Kaziranga cada instante es un juicio y no siempre eres el vencedor. Kaziranga vuelve a su calma original, pero la vida aquí nunca se ha detenido.
Los vientos de principios de verano llevan el aroma intenso del bosque y soplan entre cada copa de los árboles. El instinto de supervivencia ahora se ha convertido en una melodía más suave y profunda. Ya no es el sonido de garras desgarrando la carne, sino el llamado del amor resonando en las copas más altas del bosque de Kaziranga. Sobre una rama seca que se extiende hacia el cielo abierto, un ave macho despliega sus alas y levanta la cabeza con orgullo. No canta fuerte ni hace ruido, pero es suficiente para que todo el bosque lo escuche. En lo alto donde el viento sopla libre, las dos aves se encuentran. Cada movimiento es tan ligero como un suspiro. Cada mirada parece querer fundirse con la otra, temiendo romper el frágil equilibrio suspendido entre el cielo y el suelo del bosque. Pero el águila copetona nunca ha sido la única soberana del cielo. Cuando se retira a la sombra, bajo el follaje espeso que cubre todo sonido, otra criatura avanza silenciosamente para ocupar su lugar. Ese es el halcón variado, una especie nacida para adaptarse y convivir con la diversidad del bosque, tal como lo indica su nombre. No es majestuoso y solemne como el águila, sino que destaca por su agilidad. No posee alas ni una cresta llamativa, pero irradia una fuerza serena y una actitud audaz que obliga a los demás a tener cuidado. En lugar de una apariencia majestuosa tradicional, muestra un cuerpo esbelto con rayas negras que cubren el pecho y el abdomen, transmitiendo una sensación de gracia y a la vez de gran poder cada vez que extiende sus alas. Sus ojos marrones oscuros, profundos y tranquilos, reflejan la luz del bosque como un lago sereno, pero en su interior se oculta una tormenta feroz. El halcón variable no es una especie común. Luce un plumaje blanco mezclado con tonos marrón oscuro en múltiples matices. Aunque su apariencia pueda variar, todos comparten el mismo instinto letal: esperar. No permanece quieto como el águila copetona. En cambio, vuela a lo largo del borde del bosque, deslizándose sobre las copas de los árboles, como una brisa suave, observando con detalle cada arbusto y cada claro. Cada movimiento de la presa queda registrado sin dejar pasar un solo detalle. Con solo un batir de alas, sus garras caen como una sentencia de muerte. Su presa es variada e impredecible, desde pequeñas aves, lagartijas y serpientes hasta ardillas voladoras, murciélagos e incluso crías de mono. Cualquiera que cometa un descuido puede convertirse en víctima.
Ataca no solo con velocidad, sino con una precisión absoluta, combinando una amplia envergadura con garras curvadas y afiladas como cuchillas. No es solo un depredador, sino también el guardián del orden en el dosel del bosque de Kaziranga. Cada ratón, cada pajarillo abatido, es una pieza en el rompecabezas del equilibrio natural. Sin embargo, aunque es un maestro del cielo, sigue estando guiado por un instinto eterno. Cuando llega la temporada de apareamiento, no elige las copas bajas de los árboles como suele hacerlo el águila de patas cortas, sino que busca los árboles más altos, lugares que en el pasado frecuentaban los guardabosques. Allí, el viento sopla con fuerza y las copas de los árboles se extienden ampliamente. El nido está construido con grandes ramas secas, entrelazadas con raíces y hojas, y a veces alcanza hasta 1 metro de altura. Cuando el nido está terminado, comienzan las exhibiciones. El macho toma la iniciativa, no solo volando, sino también mostrando su majestuosidad con zambullidas seguidas de ascensos, alas extendidas y la cresta erguida con orgullo. Después de aparearse, la hembra pone un solo huevo. Ambos se turnan para incubarlo, siempre en alerta, porque cualquier depredador puede convertirse en una amenaza. Si el águila copetuda es la dueña del silencio, el halcón variable es el guerrero del cielo abierto, poderoso al cazar y feroz al proteger a los suyos. En los cielos de Kaziranga son los gobernantes indiscutibles, y aquí el poder pertenece solo a quienes saben vivir y vencer. Fosa, el depredador misterioso de Madagascar. Fosa, Cryptoprocta ferox, la cima del arte de la evolución, es la encarnación de la adaptación perfecta. Una criatura que solo pudo forjarse gracias al aislamiento de millones de años en la isla de Madagascar. No es grande ni necesita rugir. No requiere velocidad explosiva ni ataques fulminantes para infundir miedo. Sin embargo, basta con que su sombra se deslice entre los árboles para que toda la selva contenga el aliento.
en un silencio absoluto ante el depredador sin voz. Su pelaje marrón oscuro, suave como terciopelo, cubre todo su cuerpo. Sus ojos dorados brillan intensamente en la oscuridad. Su cola, casi tan larga como el resto del cuerpo, no solo le da equilibrio, sino que funciona como un timón vivo, permitiéndole cambiar de dirección con agilidad entre los complejos niveles del bosque. Fosa, el depredador supremo de Madagascar. Los lémures constituyen más de la mitad de su dieta, junto con aves, reptiles y pequeños roedores. Su mera presencia mantiene el equilibrio perfecto del ecosistema del bosque antiguo. En lo alto, los lémures, símbolo de la isla, guardan silencio en el instante en que esa silueta aparece. Con los ojos muy abiertos y el cuerpo tenso, saben perfectamente lo que significa la presencia de ese depredador. La fosa se acerca, un depredador silencioso que rara vez deja escapar a su presa por mucho tiempo. Su cuerpo es esbelto y ágil como el de un felino. Sus pasos suaves y enigmáticos recuerdan a una comadreja. Sus ojos dorados se fijan en el objetivo, un lémur absorto devorando racimos de fruta madura. Un instante de silencio absoluto. Luego se lanza como una flecha atravesando las ramas. El lémur se sobresalta, sus patas se impulsan con fuerza y un salto de más de 10 metros lo saca del alcance. La fosa atrapa solo el vacío. Sus garras resbalan sobre la corteza antes de caer al suelo. De inmediato, un grito de alarma resuena por todo el dosel. La manada de lémurs lanza llamadas frenéticas, un estruendo que desgarra la neblina y advierte del peligro a todos. La fosa permanece inmóvil, con los ojos aún brillando intensamente. No muestra decepción. En el mundo de la selva, el fracaso es solo una parte del juego. La sombra se disuelve de nuevo entre el verde, esperando con paciencia otra oportunidad. Pero para entender por qué la fosa puede lograr tales proezas, debemos mirar su cuerpo como una verdadera obra maestra de la evolución. Con un tamaño adulto de solo 80 a 90 centímetros de longitud y un peso de menos de 10 kilos, la fosa sigue siendo el miembro más grande de la familia Eupleridae, los carnívoros endémicos de Madagascar. Puede perseguir a su presa incluso en lo alto de los árboles. Trepa por troncos verticales. Se desliza entre las ramas como si volara. Cambia de dirección al instante sin perder velocidad. Es un depredador que sigue a su objetivo no solo con músculos, sino también con estrategia y una confianza absoluta.
La estructura de su cuerpo es una obra maestra de la evolución. Sus extremidades pueden rotar casi 180 grados, lo que le permite trepar hacia arriba o hacia abajo con la facilidad de un atleta experimentado. Sus garras curvas y afiladas, ocultas en vainas de piel, están siempre listas para salir en cualquier momento. A menudo se le ve al amanecer y al atardecer, cuando la luz tenue oculta cada uno de sus pasos. Lo que lo convierte en una sombra que inspira miedo no es la fuerza, sino su capacidad de desvanecerse, sin olor, sin rastro, ni un sonido de más. En la quietud del bosque ancestral, el fosa espera con paciencia. No es solo un depredador, sino el latido del ecosistema, el alma que mantiene en movimiento eterno el ciclo de la vida en Madagascar. Cuando los vientos húmedos del Océano Índico se adentran en la selva, comienza la temporada de apareamiento de la fosa. En contraste con su silencio habitual, este es uno de los raros momentos en que abandona la sombra para dejar escapar su llamado. Las hembras eligen lugares altos en el dosel del bosque y lanzan gruñidos roncos que resuenan entre la niebla. Es la señal de invitación, pero también el inicio de intensas competencias. Los machos, atraídos, van apareciendo uno tras otro. En lo alto de las ramas, se enfrentan por la oportunidad de aparearse, a veces durante varios días. Gruñidos y garras raspando la corteza resuenan por todo el bosque. En ocasiones, sus cuerpos se enredan, tambaleándose al borde de caer de la rama. En la fosa, la elección pertenece a la hembra. Puede aparearse con varios machos, pero solo permanecen aquellos ágiles y dueños de su cuerpo, porque a veces los conduce hasta ramas frágiles, donde la torpeza significa la derrota. Cuando el juego termina, solo los más resistentes y ágiles logran mantenerse en pie. En el mundo del fosa, rendirse nunca es una opción. Son esos individuos perseverantes quienes transmiten su fuerza a la siguiente generación, manteniendo vivo el pulso salvaje de Madagascar. Esto no es simplemente una lucha por reproducirse, sino una prueba del instinto. La evolución solo conserva a los individuos más ágiles, fuertes y con un dominio absoluto de su propio cuerpo. Cuando la selva ancestral vuelve al silencio, la hembra ya ha elegido a su compañero. El vencedor, exhausto, se retira llevando consigo la gloria y las huellas del instinto grabadas en cada cicatriz.
Fosa, el depredador silencioso, es también el guardián del orden en los bosques antiguos de Madagascar. Cada enfrentamiento, cada llamado, cada aliento suyo es el latido de la naturaleza. Ese ritmo primitivo que ha resonado durante millones de años en esta isla aislada. Pequeño pero poderoso, el Fosa posee el alma del bosque. No necesita una fuerza abrumadora para dominar, sino que vence con el silencio y la sutileza de la evolución. En el mundo salvaje, cada criatura es un eslabón insustituible. Y el Fosa, el fantasma del bosque, es la prueba viviente de que el equilibrio solo existe cuando todos los eslabones son preservados. Buitres, los guardianes de la naturaleza. Bajo el sol abrasador de África, siluetas gigantes vuelan en silencio, extendiendo sus alas como antiguas almas que se deslizan por el cielo del Serengeti. No son cazadores, ni los señores de la sabana, pero con paciencia y un instinto singular, se han convertido en los guardianes de la naturaleza. Son los buitres, los limpiadores tenaces y silenciosos del mundo salvaje. En el ciclo interminable de vida, muerte y renacimiento, son una pieza indispensable. Con una envergadura de hasta 3 metros, sus ojos agudos distinguen cada detalle incluso a kilómetros de distancia. Vuelan en círculos sobre lo alto, aguardando el momento preciso para descender. Bajo la sombra de una acacia, una cebra ha caído tras la lucha por sobrevivir. Su cuerpo poco a poco se funde con la madre tierra, iniciando un silencioso ritual de la naturaleza. Desde lo alto, los buitres de Rupel descienden, con alas majestuosas extendidas, marcando la llegada de los limpiadores del cielo. No están solos. Los buitres dorsiblancos y los buitres de cuello desnudo también se unen. Cada especie cumple un papel distinto. Los de pico fuerte desgarran la piel, mientras los más pequeños se adentran en las profundidades. En un instante,
La calma se transforma en una sinfonía caótica, pero aún obediente al orden de la naturaleza. Pero este banquete no pertenece solo a los buitres. En el horizonte se asoman siluetas oscuras. Una manada de hienas, los oportunistas más temidos de la sabana, se aproximan. El viento arrastra el olor de la carne que aún queda, y los ojos hambrientos brillan bajo el sol ardiente. Cada paso pesado aplasta la hierba seca bajo sus patas. Y de pronto se lanzan, con carcajadas salvajes resonando, mostrando mandíbulas de acero listas para destrozar cualquier cosa en su camino. Un graznido ronco estalla, como una campana de alarma que desgarra la quietud de la sabana. De inmediato, las enormes alas se despliegan, levantando nubes de polvo y a hierba. Algunos buitres son ahuyentados y alzan el vuelo, pero unos pocos obstinados se aferran al suelo, inclinando la cabeza para arrancar apresuradamente los últimos trozos de carne. La escena estalla en un caos absoluto, donde alas, rugidos y polvo se funden en una sinfonía brutal de la sabana. En los bordes de la sabana se vislumbran siluetas doradas. Los chacales, esos ladrones astutos, acechan con paciencia, esperando la mínima oportunidad para arrebatar el último pedazo de carne. En lo alto, los cuervos giran en círculos. Sus graznidos roncos resuenan como profecías de la muerte. Con paciencia esperan a que el banquete termine para descender y devorar los restos que queden. Incluso las criaturas más pequeñas, como las moscas, se suman al festín. Llegan como una lluvia negra, con alas zumbando en densas oleadas, anunciando que la descomposición ha comenzado. En medio de ese caos surge una ley inmutable. Nadie queda atrás. Desde los buitres, las hienas y los chacales, hasta los insectos más diminutos, todos son eslabones de un ciclo grandioso. Ese cadáver de cebra no desaparece en vano. Se convierte en vida, en tierra, en el inicio de una nueva estación verde. Cuando el sol comienza a ponerse, el resplandor anaranjado cubre todo el Serengeti. Las enormes alas se elevan de nuevo, desvaneciéndose en silencio en el horizonte. Cuando el cielo comienza a oscurecer, el Serengeti se sumerge en la quietud de la noche, pero la vida no duerme. En la oscuridad,
Aparecen ojos brillantes que reflejan la luna como estrellas fatales. La manada de leones emerge de los matorrales. Ya no les importa el cadáver de la cebra destrozada. En cambio, sus ojos dorados brillan al seguir a las gacelas que aún se esconden en la noche. El frágil silencio está a punto de romperse con una nueva cacería. A lo lejos, una manada de elefantes avanza lentamente. Sus pasos pesados hacen vibrar la tierra. Se acercan al abrevadero, sus cuerpos colosales recortados bajo la luz de la luna. Cada trompa se extiende, agitando suavemente el agua brillante. En la calma de la noche, el murmullo del agua resuena como una música primigenia de lo salvaje. En medio de ese torbellino, los buitres siguen planeando en lo alto. No traen la muerte, traen la continuidad, para que la rueda de la supervivencia en África nunca se detenga. Gracias por acompañarnos en esta exploración del mundo salvaje y sus maravillas. Si amas la naturaleza y las historias mágicas del reino animal, no olvides dar like y suscribirte al canal para no perderte nuestras próximas aventuras. Nos vemos en el siguiente video, donde lo maravilloso continúa.